Basabat di asa mantaro, beko pindahlah kamu ko. Aku turun kurang di jalan, KCC udah pindahkan, bukan udah ndak manenggang di CC Sadang Baura. Lah tak gunjang badan ambo, lah tak lantung suok kida, de udah indah taraso, lari oto kancang bana. Ndak ada kancang deh ya. Apa yang indah duda telantuang lah tak lambung badan denai, dak babusa sampai duduk, lari oto udah kirai, lah jaleh jalannya buru. Usah supir adik salahkan, aku oto Allah di papa, aku lubang lah dihindahkan, lari hanya ampe puluh, mungkinlah alasan saja adik anak pindah kamu ko. Ih udah kolai Mangadi ya. Ah, mangga, siapa mereka? yo Allah pani yang amboda, yo Allah mabua amboda, keparui Allah maloyo, rasanya kamu entah pulo, de udah indah menenggang, ambo ko duduk di balakang. Basabat di asa mantaro, beko pindahlah kamu ko. Aku turun kurang di jalan, KCC udah pindahkan, bukan udah ndak manenggang di CC Sadang Baura. Lah tak gunjang badan ambo, lah tak lantung suok kida, de udah indah taraso, lari oto kancang bana. Malo kancang deh dia wah. Apa yang indah duda telantuang lah tak lambung badan denai, dak babusa sampai duduk, lari oto udah kirai, lah jaleh jalannya buru. Usah supir adik salahkan, aku oto Allah di papa, aku lubang lah dihindahkan, lari hanya ampe puluh, mungkinlah alasan saja adik anak pindah kamu ko. Ih udah kolai Mangadi ya. Hah, mangga, siapa mereka? lah tak gunjang badan ambo, lah tak lantung suok kida, de udah indah taraso, lari oto kancang bana. Malo kancang deh dia wah. Apa indah duda pula sambok wah. Lah tak lambung badan denai, dak babusa sampai duduk, lari oto udah kirai, lah jaleh jalannya buru. Usah supir adik salahkan, aku oto Allah di papa, aku lubang lah dihindahkan, lari hanya ampe puluh, mungkinlah alasan saja adik anak pindah kamu ko. Tengah sopirnya dapat. Patut dia. Dimati gak dia? Mengapa tanyo-tanyo? Ya suka-suka udah lah. Celung udah mah. Tak usah dia mah.